Hola, soy Godcronos, y voy a enseñarte cómo hacer este ventilador USB. Los elementos necesarios son un CD o DVD que no sirva, una tijera vieja, ya que la usaremos para cortar el CD, un tubo de cartón. Pueden sacarlo del papel de baño. Procuren no desperdiciar el papel para tomar el tubo, jajaja. Un motor de corriente continua, que funcione con 5 voltios. Cinta aislante, y un cable USB. Un corcho, pero no lo roben de la botella de vino de su padre. Y si lo hacen, procuren beberse el vino, de todos modos se enfadará. Cinta adhesiva transparente. Pegamento instantáneo y pistola encoladora. Por último, algo para hacer de base. Primer paso, cortar el CD, de esta manera para que nos quede en forma de hélice. Tenemos que hacer 6 en total. Luego, cortar el extremo como les estoy mostrando. Debemos hacerlo con cada una. Ahora, tomamos el corcho. Y cada hélice debe ir pegada en 45 grados, o la inclinación que quieran. Aquí tengo uno ya preparado. Deben dejar la misma separación para cada una. Pueden usar cualquier pegamento, sea instantáneo o no, cualquiera que sea firme. También pueden usar en reemplazo una pistola encoladora, como lo hice yo. Con el tubo y tijera en mano, hacemos una hendidura, como la que les muestro. Es por donde pasará el cable. Ahora hay que unir el tubo con la base. Para ello pueden utilizar pegamento instantáneo, pistola encoladora o cinta adhesiva. Recuerden pasar primero el cable antes de pegar, aunque luego pueden pasarlo pero les costará un poco. Yo la aseguro con cinta adhesiva para hacerlo más rápido, pero les recomiendo pegamento. Ya pegadas las aspas, tomamos un punzón y hacemos una perforación al corcho. Intenten perforar lo más céntricamente posible. Perforado el corcho, colocamos el eje del motor en la perforación. Háganle girar para comprobar si está bien centrado. Les aclaro que los cables a utilizar son, el negro, que es negativo, y el rojo, que es positivo. Este es el paso final. Hay que asegurar el motor al tubo. Siempre utilizo cinta porque es más rápido, pero no lo mejor.